Jadi kalau dia ke ingus, ingusnya hidungnya jadi encer, tidak pelikat. Kita tahu kalau orang yang menderita, nanti tanya Bu Manik ini bagaimana lendir yang ada di saluran nafas itu menjadi begitu pelikat, ludah gampang keluar. Di lidah itu biasanya terus kemudian mati rasa, tidak merasakan apa-apa. Tetapi kalau makan pakai ini, ludahnya encer dan rasa yang di lidah itu yang dua-duanya dikelola oleh nervus 7 itu menjadi dua-duanya oke. Tenggorokan jadi basah, jalan nafas tidak macet. Jadi ini coconut oil ini bisa juga untuk orang pilek, dahak yang tidak lancar bisa dilancarkan, bahkan orang-orang asma yang rutin menggunakan ini, terutama misalnya mau buka sama mau sahur bagi orang yang puasa, itu asmanya bisa bagus.